Na tę audycję zapraszam wszystkich, którzy mają lub chcą mieć mieszkanie czy jakąś inną nieruchomość, którą będą wynajmowali i chcą zarabiać na tym wynajmie. A inspiracją do tej audycji jest wyjątkowo ciekawe pytanie, które zadał widz naszego kanału, pan Krzysztof, i zaproponował nam taki odcinek. Może odcinek o tym, czy warto, mając kilka mieszkań w wielkiej płycie, bez kredytu, obłożenie 100%, zadowalająca stopa zwrotu, miejscowość 100 tysięcy mieszkańców, dobry standard, powoli wymieniać te mieszkania na nowe? Obawiam się, że zysk z poprzednich lat wsadzę w taką zamianę wraz z wykończeniem. Czy może jeszcze kilka lat poczekać, żeby jakaś nadwyżka pozostała i co ja sądzę o przemyśleniach tego pana. I od razu powiem, panie Krzysztofie, oraz wszyscy inni, którzy jesteście w podobnej sytuacji albo którzy chcecie być w podobnej sytuacji, że odpowiedź nie jest taka jednoznaczna i prosta, będzie bardzo złożona, ale postaram się ją udzielić, bo jest to bardzo tak naprawdę ciekawe zagadnienie, które też dotyczy wielu z Was. Ale jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, chcesz na nim zarabiać, musisz jakąś przeprowadzić transakcję, chcesz go śledzić, no to oczywiście musisz subskrybować nasz kanał, wyboru nie ma, zachęcam. No i pisz nam oczywiście w komentarzach, o czym chcesz usłyszeć, bo jak widać realizujemy też tematy takie, nazwijmy je na zamówienie. Wracając do pytania pana Krzysztofa, odpowiedź podzielę na kilka części. I najpierw takim tytułem małego wprowadzenia to opowiem o tym, na czym tak w skrócie i w uproszczeniu polega inwestycja i zarabianie na nieruchomości, czy też na mieszkaniu do wynajęcia. Więc po pierwsze, mogłeś takie mieszkanie odziedziczyć, mieć je kiedyś i kupić sobie nowe i masz zbędne mieszkanie, którego nie chcesz sprzedać, tylko chcesz żyć z wynajmu, ale możesz też chcieć kupić takie mieszkanie. No i właśnie, co teraz wybrać? Wielką płytę czy nowe budownictwo deweloperskie? I zauważ, że ta Twoja inwestycja, żeby miała sens, składa się jak gdyby z dwóch części. Pierwsze to są pieniądze wsadzone w zakup tego mieszkania, być może w remont i te pieniądze masz w jakiś sposób zamrożone. Ja teraz abstrahuję od tego, czy to było kupione za gotówkę, czy na kredyt, no bo wiadomo, że taka inwestycja na kredyt trochę zmniejsza jej rentowność po prostu, bo ten kredyt trzeba spłacić. Drugi strumień pieniędzy to jest ten przychód, ale ważniejszy jest nawet dochód, który uzyskujesz z tego wynajmu, no bo w ramach tego przychodu musisz też tam pokrywać jakieś dodatkowe koszty, płacić podatki i tak dalej. Wobec tego interesuje Ciebie tak naprawdę ten czysty, nazwijmy, dochód. Wadą inwestowania w mieszkania do wynajęcia jest parę rzeczy. No po pierwsze może być to niepłacący najemca, ale o tych kłopotach i o sposobach rozwiązywania tych problemów mówiłem już tyle razy, że nie będę do tego w tej audycji wracać. Ale jest też tak, że mieszkanie rzadko ma 100% obłożenia. Między najemcami zdarzają się jakieś przerwy w wynajmie. To mieszkanie nie pracuje przez cały czas. Raz poza tym jest większy popyt na mieszkania do wynajęcia, raz mniejszy. Różnie to wygląda. Ale to, co Ciebie interesuje, to właśnie stopa zwrotu z tej inwestycji. I teraz, patrząc się na ten taki wątek dochodowy, no to warto oczywiście inwestować tam, gdzie jest większa stopa zwrotu. I nie zawsze, podkreślam, nie zawsze to nie znaczy, że zawsze, tylko nie zawsze, bywa, że stopa zwrotu w inwestycji w mieszkanie w wielkiej płycie, w tej samej lokalizacji, na tej samej ulicy może być lepsza niż kupienie mieszkania i puszczenie go w wynajem w sąsiednim bloku oddanym właśnie przez dewelopera. Dlaczego? Dlatego, że to mieszkanie w wielkiej płycie mogło być kupione taniej,
a różnica w czynszu jest tak naprawdę minimalna, niewielka wręcz. Dlaczego? Dlatego, że najemca jest zainteresowany wynajęciem mieszkania często na jakiś krótki okres, rok, 2, 3 lata. On nie zwraca uwagi na zalety tego mieszkania, tak jakby miał je kupować. Interesuje go to, żeby mieszkanie było czyste, żeby nie było na czwartym, na przykład ostatnim piętrze bez windy, no chyba że jest miłośnikiem codziennej gimnastyki. Interesuje go, żeby mieszkanie było w pożądanej lokalizacji, czyli blisko na przykład miejsca pracy, blisko uczelni i tak dalej. Jego nie interesuje na przykład to, że to jest akurat budynek deweloperski, jego to po prostu nie obchodzi. Wobec tego może wynająć mieszkanie w Wielkiej Płycie równie dobrze jak w tym budynku deweloperskim, tym bardziej, że porównując na przykład obecne działania deweloperów, to zdarza się, że na tej samej ulicy mieszkanie na przykład 3-pokojowe w Wielkiej Płycie ma 69 metrów, a 3 pokoje u dewelopera to tylko 56, że 2 pokoje w Wielkiej Płycie to 48, a u dewelopera to 37 metrów na przykład. I ta różnica w metrach już robi różnicę w komforcie mieszkania. Ja oczywiście wiem, że pojawią się głosy, ale Wielka Płyta jest stara. Niekoniecznie dużo wyremontowano, ale Wielka Płyta nie ma garaży podziemnych. To prawda, nie ma garaży podziemnych, ale też nie każdy ma samochód. Jest wiele zalet i wiele wad Wielkiej Płyty, ale tak jak powiedziałem, przy inwestowaniu w wynajem po pierwsze interesuje nas stopa zwrotu i ta wbrew pozorom przy inwestycji w Wielką Płytę może, nie musi, ale może być lepsza. Druga sprawa to jest to, że jak wchodzisz w tę inwestycję z najmem, no to tutaj zarabiałeś na czynszu, ale masz tą wartość początkową, to kupienie tego mieszkania. I teraz jak zachowują się ceny tych mieszkań, na przykład po 5, po 10, po 15 latach. I tu może być przykra wiadomość dla tych, którzy inwestują w mieszkanie nowe, deweloperskie. Musicie sobie przypomnieć, jak to jest na przykład z samochodem. Oczywiście rynek nieruchomości to nie jest rynek dokładnie taki jak samochodów, ale pewne analogie są. Z samochodem bywa tak, że on po kupieniu w pierwszych latach traci najmocniej. I czasami, nie zawsze, ale czasami tak też bywa z mieszkaniami. To, co było cenione, świeże, takie deweloperskie, za 10 lat już takie świeże nie jest, a za 15 tym bardziej. Czyli wbrew pozorom ta strata, mimo że nawet sprzedasz drożej niż kupiłeś, ale ta różnica między wartością początkową a końcową mieszkania może nie być tak dobra, jak w przypadku mieszkania w Wielkiej Płycie, które już ten okres nowości ma dawno za sobą i już po prostu było przy zakupie tańsze i potem też być może będzie sprzedawane taniej. Ale jego relatywny podkreślam, spadek wartości w czasie może być mniejszy niż tego nowego mieszkania deweloperskiego. Wracając zatem do pytania pana Krzysztofa, może się okazać, że jak ma to mieszkanie bez kredytu, spłacone, z bardzo dobrym obłożeniem i w dobrej stopie zwrotu, to może z tą zamianą na te mieszkanie nowe, deweloperskie nie trzeba się śpieszyć. A jeżeli ty chcesz kupić, no to też zastanów się, w co lepiej włożyć pieniądze i też zależy, ile pieniędzy na przykład wkładasz, bo zasada jest też taka, że lepiej mieć na przykład 3 mieszkania do wynajęcia mniejsze niż jedno duże. To jest powiedzmy taka zasada, ale nie mów, że akurat w twoim przypadku jest inaczej, bo ty w jakimś super luksusowym apartamentowcu masz super wynajęte mieszkanie bardzo drogie. To jest wyjątek. Zasada jest taka, o jakiej powiedziałem. Jednak jest jeden czynnik, który może zmienić na plus lub na minus dla Wielkiej Płyty lub dla mieszkania deweloperskiego wszystko to, co powiedziałem do tej pory. Poważne znaczenie w nieruchomościach ma coś, co nazywamy lokalizacją
I tutaj pan Krzysztof powiedział, że to miejscowość 100 tysięcy mieszkańców, ale też w wielkich miejscowościach zdarza się, na przykład w Warszawie, że jakaś lokalizacja nagle traci na wartości. Bo jeżeli było jakieś, wyobraźmy sobie skupisko biurowców, które już się w jakiś sposób przestarzało i wiele firm przyniosło się w inne miejsce, kilkanaście kilometrów dalej, to tak jak na początku te mieszkania przy pierwotnej lokalizacji tych biurowców były chętnie wynajmowane, łatwo znajdowały potencjalnych najemców, to teraz już niestety te mieszkania nie są tak chętnie brane. Dlaczego? Dlatego, że tam po prostu już nie ma tego wielkiego centrum, czy też ograniczone zostało działanie tego wielkiego centrum biurowego, zmniejszone zatrudnienie. Tak to wygląda i też wy musicie się zastanowić, jak to działa w waszych lokalizacjach, bo w waszych miejscowościach, jeżeli to są na przykład duże miasta, w których są problemy komunikacyjne, no to bardzo ważny jest właśnie ten czynnik położenia w dzielnicy, czy nawet w części dzielnicy danego miasta i czasem jest lepiej kupić mieszkanie lepiej położone i często jest to właśnie mieszkanie w wielkiej płycie, za to lepiej skomunikowane z miejscami, gdzie się pracuje albo gdzie są uczelnie, z takimi miejscami, w których chcą przebywać lub muszą do nich docierać najemcy, niż gdzieś położone na peryferiach, super nawet osiedle deweloperskie. W mniejszych miastach, no po prostu z uwagi na to, że jest to mniejsze miasto, ten taki czynnik lokalności może mieć mniejsze znaczenie, ale wcale nie musi. Czyli krótko mówiąc, wszystko to, co powiedziałem o tym stopie zwrotu z inwestycji, o tej wartości wejścia i wyjścia z inwestycji, czyli o tej cenie, za jaką kupisz lub sprzedasz mieszkanie, ma znaczenie, ale też znaczenie ma lokalizacja i jeżeli oceniasz taką inwestycję, po prostu zastanów się, czy ta lokalizacja, w której jest to stare mieszkanie, nie jest na przykład o niebo lepsza niż to, co ci oferuje deweloper. Jeżeli jest taka różnica w tej lokalizacji i jeżeli nie ma żadnych perspektyw, że albo nie ma perspektyw, że w najbliższym czasie ta lokalizacja dewelopera ulegnie poprawie, to znaczy tam nastąpi jakaś komunikacja, będzie łatwiejszy dostęp i tak dalej, wybierz to mieszkanie starsze. Jeżeli zaś lokalizacja tego mieszkania nowego, jego kształt, jego projekt i nie jest to mieszkanie jakieś takie patodeweloperskie, no to wybierz to mieszkanie nowe. Kontynuując odpowiedź na pytanie pana Krzysztofa, powiem tak, w części pierwszej skupiłem się na cenie mieszkania i temu strumieniowi pieniędzy uzyskiwanemu z najmu. W części drugiej wrzuciłem temat lokalizacji i po prostu trzeba przetrawić zarówno tą część pierwszą, jak i tą część drugą i zdecydować. Nie mogę oczywiście na tym kanale udzielić odpowiedzi indywidualnej porady dla pana Krzysztofa. To wymagałoby analizy danego konkretnego rynku, ale myślę, że pan Krzysztof, skoro ma kilka mieszkań i zadał bardzo dobre, przemyślane pytanie, z pewnością sobie z tym poradzi. A co bym ja zrobił ze swoim mieszkaniem wynajmowanym? Dobra lokalizacja, ciągle dochód, po co to zmieniać? Tym bardziej, że czasy i perspektywy najmu w Polsce nie są takie pewne. Nie wiadomo, jak długo będzie trwał złoty okres w najmie. Złoty okres to jest taki, w którym dziś raty za kredyty są tak wysokie, że ludzi po prostu na te kredyty często nie stać, więc jeżeli chcą gdzieś mieszkać, to muszą mieszkanie wynająć. Czynsze też wzrosły. Bardzo dużej części ten wzrost jest spowodowany napływem uchodźców z Ukrainy, ale ten wzrost się skończył w jakiś sposób. Wchodzą do Polski fundusze inwestycyjne, które
będą, jeżeli im rząd nie będzie utrudniał, to będą budowały mieszkania pod wynajem i pewnie w początkowym okresie, szczególnie właśnie w tych dużych miastach, bo one się koncentrują w dużych miastach, wchodząc na rynek, będą chciały zdobyć ten rynek, czyli można się liczyć z pewnym dumpingowaniem nawet ceny mieszkań najmu po to, żeby mieć tych klientów. Rynek nie jest nieruchomy. Dziś mamy taką sytuację, że osoba, która wynajmuje mieszkanie, osiąga bardzo dobry zysk, bardzo dobrą stopę zwrotu w stosunku do tego, co może, ale nie musi wydarzyć się w przyszłości. Dlatego ja na przykład prywatnie ze swoim, myślę sobie, poczekam i zobaczę na to, jaki będzie rozwój sytuacji. Słuchajcie, jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, no to subskrybujcie ten kanał. Zachęcam bardzo. Piszcie nam w komentarzach sugestie nowych tematów. Piszcie też w ogóle, co sądzicie o rynku wynajmu, bo ta dyskusja pod filmami na pewno wielu wzbogaca. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o prawie, o zasadach obrotu nieruchomościami, to zapraszam na stronę symen24.pl, gdzie są i szkolenia o prawie, i dla inwestorów, i dla pośredników nieruchomości. Zachęcam też do wspierania i dziękuję wszystkim wspierającym mój kanał, bo to też zachęca mnie i nas, w ogóle cały zespół, do robienia kolejnych audycji. Cześć, trzymajcie się.